وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ГӀийбат дар доккха къа ду. Даккха къинош ду иза. ГӀийбат ду аьлча, пайхамарс, عليه الصلاة والسلام, хьахийна: ذكرك أخاك بما يكره. Ай бусалба ваша хьахавар, цунна ца дезачу агӀор. ТӀаккха асхьабаша хаьттина: يا رسول الله، أولو كان فيه ما أقول؟ Нагахь санна ас дуьйцург цуьнгахь далахь, цуьнгахь дерг ас дийцахь, аьлла. إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته, аьлла. Ахь нагахь цуьнгахь дерг ахь дийцахь, гӀийбат дина хьо, وإلا فقد بهت, ахь доцург дийцахь, ахь бухӀтан дина, бухӀтан кхин доккха ду. ТӀаккха гӀийбат деш стаг хилча, дуьххьара хӀун дан дезаш ду? Ахьа цуьнга ма де аьлла дезаш ду. ГӀийбат дан, хӀунда аьлча иза мункар ду иза. Диканиг де, вониг ма де алар ваджиб ду. И ма де аьлла, и стаг сацо веш, хазача сацо веш, гӀийбат хир ду иза, мегар дац, даккха къинош ду гӀийбат аьлла хаза аьлла. ТӀаккха иза аьлча кхеташ вацахь, чӀогӀа эр ду ахь, сац, дӀасаций аьлла. Ахь деш дерг гӀийбат ду, доккха къа ду аьлла цхьа эр ду ахь цунна. ТӀаккха Ӏаш вацахь, йисте хьала гӀаьттина, дӀаваха веза цунна. ХӀунда аьлча хьо йисте охьахиъна Ӏийча, цунна дакъа лоцуш, цунна реза волуш Ӏаш санна нисло хьо. Нисло дела хьо. Къуръан чохь: «وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان», аьлла, дикачу долу хӀуманна тӀехь, дикачу долу хӀуманна тӀехь, Делан кхерамца тӀехь вовшах гӀо де, къа хьарчдар тӀехь, зулам тӀехь гӀо ма де, аьлла АллахӀа. Хьо вист ца волуш Ӏад Ӏийча, ахь цхьа инкар ца йича, ахь инкарло ца йича, хьо реза волуш санна нисло иза тӀаккха. Хьо цунна дакъа, тӀехула хьан гуш долу суртаца хьо дакъа лоцуш санна нисло. Цундела цунна тӀе охьахиъна Ӏан мегар дац, генавала веза. والله تعالى أعلم.